अस्तु, यथाक्रमं प्रार्थनाश्लोकेन श्लोकैः आरभामहे। ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। अस्तु, सर्वेभ्यो स्वागतम् अस्मिन् वर्गे। अद्य वयम् एकं नूतनं पाठं प्रविशामः। तस्मात् पूर्वं एकम् अन्वयरचनायाः विषये वक्तुम् इच्छामि। अस्तु, प्रथमम् एका सूचना। गत कक्षाद्वयस्य मुद्रणम् आरोपितवान्। गतकक्षायाः मुद्रणं द्विभागं कृत्वा आरोपितवान्। कृपया पश्यन्तु। केचन उक्तवन्तः, पृष्टवन्तः कुत्र अस्ति मुद्रणम् इति। किञ्चित् विलम्बः जातः, परन्तु इदानीम् आरोपितवान्। अस्तु, कृपया पश्यन्तु। अन्वयरचनायाः विषये अहं किञ्चित् वक्तुम् इष्टवान्। तत्र गतसप्ताहे वयम् एकस्य श्लोकस्य अन्वयं कृतवन्तः। तत्र कः श्लोकः इति चेत्, अस्तु, अहं स्क्रीन् शेर् अपि करोमि, एकनिमिषम्। अस्तु, एषः श्लोकः। एकनिमिषम्। आम् आम्, तदेव। अस्माकं तु विशिष्टा ये तान् निबोध द्विजोत्तम, नायकाः मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते इति। तत्र वयम् एकरीत्या कृतवन्तः। अत्र अस्माकं तु विशिष्टाः ये मम सैन्यस्य नायकाः तान् निबोध द्विजोत्तम संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते इति वयं कृतवन्तः। तत् सम्यक् एव। अस्माकं पुस्तके अन्यरीत्या कृतमासीत्। तथा अहं अस्माकं गणे अपि अन्यत् एकं प्रेषितवान्। तत्र इतोपि अन्यरीत्या ते कृतवन्तः। ते तत्र तुभ्यम् इति स्वीकृतवन्तः। अस्माकं पुस्तके ते तव इति स्वीकृतमासीत्। अतः बहुविध अन्वयं कर्तुं शक्नुमः। अस्माकम् अवगमने किं भवति इति तदनुसृत्य अन्वयरचनां कर्तुम् अर्हामः। That is why many Sanskritam shlokas have different interpretations. Different people interpret differently according to their understanding. Tatra ekah eva सम्यक् इति वक्तुं न शक्नुमः। सन्दर्भम् अनुसृत्य प्रायः कदापि वक्तुं शक्नुमः, परन्तु सर्वदा नास्ति। There may be many meanings, many interpretations of the same shloka. अस्तु, तस्मिन् विषये एकं वदामि। अत्र पश्यन्तु, भगवद्गीतायाः प्रथमस्य अध्यायस्य श्लोकाः एते। किं भवति? प्रथमं दुर्योधनः वदति, पश्य एतां पाण्डुपुत्राणां महतीं सममिति सः वदति। लुक् एट् दि आर्मी आफ् द पाण्डवास् लेड् बै दृष्टद्युम्ना इति सर्वं सः वदति। तदनन्तरं सः वदति, अस्तु इदानीं पश्य अस्माकं सैन्यः अस्ति, लुक् एट् अवर् सैड् आर्मी, तत्र विशिष्टाः सन्ति इति सः वदति। अनन्तरं किं वदति? एतदपि वयं दृष्टवन्तः।
एतत् सर्व अस्तु एतत् दृष्टवन्तः वा इति न स्मरामि परन्तु अत्र एते सर्वे सन्ति इति भवान् भीष्मः च कर्णः च कृपः च समितिञ्जयः समितिञ्जयः इत्युक्ते समिति इत्युक्ते युद्धः विक्टोरियस् इन् वार् इति अर्थः अश्वत्थामा विकर्णः च सौमदत्ति तथैव च इति सः वदति एते सर्वे योद्धारः अस्माकं सैन्ये इति अपि च अन्ये बहवः शूराः त्यक्तजीविताः सन्ति नानाशस्त्रप्रहारणाः सर्वे युद्धविशारदाः so people skilled in war with nana shastra who wield many different types of weapons are ready to give up their life for me iti saha एते सर्वे सन्ति इति सः वदति अस्तु एतं श्लोकम् इदानीं पश्यामः दिस् इस् अ वेरी इण्ट्रेस्टिङ्ग् श्लोक बिकास् अगेन् इट् केन् बि इण्टर्प्रिटेड् इन् मोर् देन् वन् वे परन्तु नाट् ड्यू टु द अव्यय ड्यू टु द वर्ड् मीनिङ्ग् किम् इति पश्यामः एतं श्लोकं समाप्य वयं नूतनं पाठं प्रविशामः अस्तु प्रथमं कोऽपि एतं श्लोकं पठतु अस्तु कः पठति एकनिमिषं मोहिनी महोदय भवती एव पठतु कृपया अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीष्माभिरक्षितं पर्याप्तं त्विदमेतेषां बलं भीमाभिरक्षितम् अस्तु एतस्य अन्यः कोऽपि धन्यवादः मोहिनी महोदय उत्तमं पठितवती अस्तु परमेश्वरन् महोदय भवान् वदतु एतस्य श्लोकस्य पदच्छेदः भवान् द्रष्टुं शक्नोति वा किमपि न श्रूयते इदानीमपि न श्रूयते अस्तु कोऽपि क्लेशः अस्ति इति चिन्तयामि अन्यः कोऽपि महोदयस्य वचनं शृणोति वा न अस्तु अस्तु तर्हि अग्रे पुनः परमेश्वरन् महोदयं प्रति गच्छामः इदानीम् अस्तु कः अन्यः नरेश महोदय भवान् वदतु एतस्य पदच्छेदः अपर्याप्तं तत् अस्माकं बलं भीष्म अभिरक्षितं पर्याप्तं त्विदमेतेषां तेषां is separate त्विदमे एतेषाम् एतेषां त्विदम् एतेषां त्विदम् त्विदम् इत्यस्य कः पदच्छेदः त्व इदं तु इदं तु इदम् आम् तु इदम् एतेषां बलं भीम अभिरक्षितम् अस्तु भीमाभिरक्षितं भीष्माभिरक्षितं उभयोः उभौ समस्त पदे अतः अस्तु भीमेन अभिरक्षितम् इति अर्थः प्रोटेक्टेड् बै भीमा भीष्माभिरक्षितं प्रोटेक्टेड् बै भीष्मा इति अस्तु उत्तमं नरेश महोदय धन्यवादः इदानीम् अग्रे गच्छामः
what is the next step? पदच्छेदं कृत्वा इदानीं वाक्यविभागं कुर्मः. वाक्यविभागं split into sub classes. पदपरिचयः अस्तु. अत्र अस्तु, पदपरिचयमपि कुर्मः. अस्तु, कः कर्तुमिति? प्रिया महोदय, भवती पदपरिचयं कारयतु. नामपदानि, तेषां विभक्ति, वचन, किं लिङ्गम्, अपि च क्रियापदानाम् अपि लकारविषये. अस्तु महोदय, अपर्याप्तं द्वितीया विभक्ति अस्ति. अपर्याप्तं तत् अस्माकं तत् बलम् इति अस्ति. अहं चिन्तयामि तस्यापि द्वितीया विभक्ति प्रथमा एकवचनमस्ति. अस्माकम् इति षष्ठी विभक्ति अस्मत् शब्दस्य. बलम् अपि द्वितीया विभक्ति एकवचनं. भीष्माभिरक्षितम्. अहं चिन्तयामि एतत् प्रथमा विभक्त्यौ अस्ति वा, अहं सम्यक् रीत्या न जानामि. अस्तु अस्तु, द्वितीया वा प्रथमा, तत्र संशयः अस्ति. किम् इति पश्यामः. द्वितीय श्लोकस्य द्वितीयभागे अपि तदैव पर्याप्तम् इति प्रथमा अथवा द्वितीया. तु इति अव्ययः. इदं बलम्, एतत् प्रथमा अथवा द्वितीया भवितुमर्हति. एतेषाम्, एतदपि षष्ठी विभक्ति. तद् इति शब्दस्य, एतद् इति शब्दस्य. भीमाभिरक्षितम्, एतदपि प्रथमा अथवा द्वितीया भवितुमर्हति. अस्तु, उत्तमम्. अत्र प्रत्येकं वाक्यस्य प्रथमा विभक्तेः एकः शब्दः भवेत्. there has to be one word in प्रथमा. at least न्यूनातिन्यूनम् एकं पदं भवेत्. अत्र तु बलम्, आम्, परन्तु अत्र सर्वे शब्दाः प्रथमा विभक्तौ एव सन्ति. अपर्याप्तं, तद् बलं, पर्याप्तम् इति अव्ययं नास्ति वा महोदय? अपर्याप्तं पर्याप्तम् इति अव्ययं नास्ति किल? पर्याप्तः, पर्याप्तम् इति विशेषणरूपम्. अस्तु, विशेषणरूपम् अस्ति. अस्तु, इदानीम् इदानीम् आकाङ्क्षां कुर्मः. अत्र क्रियापदमस्ति वा प्रिया महोदय? नास्ति महोदय. अस्तु, तर्हि किं क्रियापदम् अद्य क्रियते? भीष्माभिरक्षितम् अस्ति इति अद्याः द्वौ अपि वाक्ये. अस्ति अस्ति इति वाक्यद्वयम् अस्ति. तत्र अस्ति इति क्रियापदम् अद्य क्रियते. अस्तु, इदानीम् एतत् श्लोकम् अहम् अत्र लेपयामि. वयम् अस्तु, एतत् सर्वं मा पश्यन्तु इदानीम्. अत्र श्लोकमस्ति. इदानीं शैलजा महोदय, भवती एतस्य आकाङ्क्षां करोतु कृपया. अस्ति, किम् अस्ति, बलम् अस्ति, कीदृशं बलम्, अपर्याप्तं बलं, केषां बलं, अस्माकं बलं, तद् कीदृशं बलं, तद् बलं, केषां बलम्, अस्माकं बलं, पुनः कीदृशं बलं, भीष्माभिरक्षितं बलं. एवमेव पर्याप्तं बलं,
तु इदम् एतेषां भीमाभिरक्षितं। पुनः तादृशप्रश्नानि एव भविष्यन्ति, अतः अन्वयः वाक्यद्वयं भविष्यति तत्र। भीमाभिरक्षितम् तत् अपर्याप्तं बलम् अस्माकम् अस्ति। भीष्माभिरक्षितं तत् अस्माकं बलम् अपर्याप्तम् अस्ति। भीमाभिरक्षितं तु एतेषां पर्याप्तं बलम् अस्ति। उत्तमम् उत्तमम्। अस्तु, एवं वाक्यद्वयं भवति। भीष्माभिरक्षितं भीमाभिरक्षितं इदं पर्याप्तं बलम् अस्माकं तेषां तु अपि अस्ति। एतेषाम् अस्ति। अस्तु, कथञ्चित् अपि वयं वक्तुं शक्नुमः एतेषां भीष्माभिरक्षितं बलम् इति। अस्तु, एवमपि कर्तुं शक्नुमः। अत्र वाक्यद्वयम् अस्ति। भीष्माभिरक्षितम् इत्युक्ते भीष्मेण अभिरक्षितं, प्रोटेक्टेड् बै भीष्मा। अत्र दुर्योधनः, सः दुर्योधनः कौरवपक्षे एव अस्ति, तथापि सः तत् अपर्याप्तं बलम् इति वदति। He is saying that अपर्याप्तं बलम् is there iti. Parantu idam ityukte this. Bhimabhirakshitam idam paryaptam balam tu etesham asti iti. So he is referring to, even though he is on the Kaurava side, he is saying that to refer to his army and this to refer to Pandava's army. Perhaps making a reference to their size. This iti saha lagu सेना इति सः चिन्तयति इति कथञ्चित् किमपि तथा भवति। परन्तु वाक्यद्वयस्य अर्थः अवगतः किल। इदानीं भीष्माभिरक्षितम् इत्युक्ते कौरवसेना, भीमाभिरक्षितम् इत्युक्ते पाण्डवसेना इति। इदानीम् अत्र मुख्यः अंशः तु अपर्याप्तं पर्याप्तम् इत्यनयोः शब्दयोः अर्थः कः इति मुख्यः अंशः। अस्तु, इदानीं सूर्या महोदय, भवत्याः ज्ञाने अवगमने अपर्याप्तम् इत्युक्ते किं, पर्याप्तम् इत्युक्ते किं? पर्याप्तम् इत्युक्ते इनफ अस्तु, विपरीतार्थः अपर्याप्तम्, not enough. अस्तु, तर्हि दुर्योधनः किं वदति? द आर्मी भीष्माभिरक्षितम् इत्युक्ते कौरवसेना, तत् अपर्याप्तं बलम् अस्माकम् अस्ति। तर्हि सः वदति एवं वा, our army protected by Bhishma. Hema Mahoday, भवत्याः पक्षतः ध्वनिः आगच्छति। अपर्याप्तं, can I talk? In fact, I tried to close the door. अस्तु, Can I talk? कृपया वदतु। अपर्याप्तं, it could also mean that it is size limited. No, limited. Limitless, not enough, and also limited and unlimited. Yeah. It could also mean that aparyaptam is unlimited. Because he has 11 Akshaunis Sena, which is aparyaptam, like very huge. Large. Whereas it could be the 7 Akshaunis that Pandavas have is limited, like, you know. अस्तु, उत्तमम्। अत्र पश्यन्तु, पर्याप्तम् इति सामान्य अर्थः सम्भाषणे यथा वयं कुर्मः तथा पर्याप्तम् इत्युक्ते सफिशियंट इनफ इत्यस्मिन् अर्थे वयं वदामः।
अपर्याप्तम् इत्युक्ते नाट् सफिशियण्ट् इति अर्थः तर्हि तस्मिन् अर्थे दुर्योधनः वदति अस्माकं कौरवसेनायाः बलम् इस् नाट् इनफ् इति सः वदति भीमाभिरक्षितम् इदं पर्याप्तं बलम् एतेषाम् अस्ति the Pandavas balam paryaptam asti is enough iti saha vadati evam saha vadetva will he say something like oh our army is not sufficient whereas their army is sufficient iti saha vadati va सः सर्वदा inferiority complex एव अस्ति किल तस्य अतः वक्तुं शक्यते But Duryodhana will say that Bhagavad So Mahodaya. when they have, when people have inferiority complex, they will talk more about themselves to conceal that. Duryodhana won't say that. He won't say accept that he is less in any way, shape, or form. But I think the way I would interpret it is More like self-doubt. Pandavas. So they, even though they're small, they are enough to handle Kaurava army, because Kaurava army is still adharmic. Though the number is more, it is probably not enough to face the strength of dharma that is there on Pandava side, and plus Krishna is on Pandava side, so that's why maybe it becomes less that way if we interpret it. सूर्या महोदया अपि किम् उक्तवती भवती सेल्फ डाउट इति Self-doubt. तदपि आम् भवन्तः सर्वे यत् वदन्ति तत् सर्वमपि वक्तुं शक्यते एव so in even the commentaries it is said that you can interpret it in a different way, and depending on that the meaning changes, the subtle meaning changes. इदानीं दुर्योधनः तस्य अपर्याप्तम् इति चिन्त्वा एवं वदति वा अतः सः अपारः इत्यस्मिन् अर्थे वदति वा अपारः इत्युक्ते तत्र सीमा नास्ति लिमिट्लेस् और अनलिमिटेड आर्मी इत्यस्मिन् अर्थे सः वदति वा इति प्रश्नः अस्तु महोदय अहम् एकम् अपि वक्तुम् इच्छामि प्रथम श्लोके सः भीष्मः इति नामः कमाण्डर् इन् चीफ् अस्ति कौरव आर्मी भीष्मः ततः पाण्डव आर्मी कमाण्डर् चीफ् इति वदति चेत् दृष्टद्युम्नः अस्ति परन्तु सः दृष्टद्युम्नः न वदति किमर्थं चेत् दुर्योधनः भीमात् भीतिः अस्ति ततः सः भयम् अस्ति ततः सः पर्याप्तम् इति वदति इति एव अहं भाष्यां श्रुतवती ओ एवं वा अस्तु उत्तमम् उत्तमम् अस्तु भवन्तः सर्वे अवगतवन्तः किल प्रिया महोदयायाः अभिप्रायः एकवारं पुनः वदतु महोदय प्रिया महोदय कृपया in the first sentence he is talking about his army the Kaurava army being protected by Bhishma who is the commander in chief of the Kaurava army but you have to draw a direct parallel with the Pandava army then their commander in chief was Drishtadyumna but the fact that he is actually more scared of Bhima than of everything else and he in fact puts Bhima as the commander of the army there in his mind mentally so that's why he compared Bhishma of his army who is the commander in chief with someone who is not even the commander in chief of the other army because he was so scared of Bhima. He's focused on only Bhima yeah, and also because of Bhima's he took a pledge that he'll kill all the Kaurava. Yeah. उत्तमम् अस्तु एवं एकस्मिन् श्लोके बहवः अर्थाः भवेयुः so sometimes the word meanings may depend on context sometimes the anvaya can be multiple etat sarvam asmakam eva avagamane asti astu अस्तु एतत् कृतम् एतदेव अहं वक्तुम् इष्टवान् इदानीं नूतनम् एकं भागं प्रविशामः अत्र
अस्मिन् स्तरे सन्धि विषये अपि पठनं भवति गतस्तरे इत्युक्ते लतास्तरे अथवा परिचयस्तरे सन्धयः आसन् किल के सन्धयः आसन् स्वरसन्धयः स्वरसन्धयः अपि च वयं विसर्ग सन्धिम् अपि पठितवन्तः विसर्गसन्धयः संस्कृतभारत्याः क्रमे अस्मिन्नेव स्तरे अस्ति विसर्गसन्धयः परन्तु वयं पूर्वं पठितवन्तः चिन्ता मास्तु पुनः एतत् सर्वं वयं पठिष्यामः अपि च किं व्यञ्जनसन्धयः व्यञ्जनसन्धिः अस्मिन् स्तरे अस्ति वा व्यञ्जनसन्धयः आम् व्यञ्जनसन्धयः अस्मिन् स्तरे सन्ति किमपि अभवत् अस्मिन् स्तरे व्यञ्जनसन्धिः नूतनः पाठः विसर्गसन्धिः अपि नूतनः पाठः एव परन्तु अस्माकम् आचार्यः जयकुमार महोदयः पूर्वस्मिन् स्तरे एव तत् पाठितवान् पुनः तस्यापि अवलोकनं कुर्मः पुनरभ्यासं कुर्मः स्वरसन्धयः अपि सन्ति स्वरसन्धयः गतस्तरे एव समापितः अस्तु एवं सन्धि विषये वयं पठामः अस्मिन् स्तरे व्यञ्जनसन्धयः एव प्रमाणभूताः तेषां पठनं वयं कुर्मः अत्र मम चिन्तनं किम् अस्ति इत्युक्ते सन्धिपठनं सम्पूर्णं करणीयं चेत् तत्र बहवः नियमाः सन्ति बहवः अपवादाः सन्ति there are lots of corner cases exceptions iti sarvam parantu yada so the main purpose of learning sandhi is to be able to split them in old texts udaharanartham bhagavad gita गीतायाः श्लोकेषु सन्धयः कृताः एव तेषां विभजनं करणीयम् इति चेत् सन्धिज्ञानम् अपेक्षितं तथा एव प्राचीन भाष्यकाराः प्राचीनग्रन्थाः सर्वे तेषु सन्धयः कृताः एव you will not find texts that do not do sandhi so यदि वयं किमपि पुस्तकं पठितुम् इच्छामः उदाहरणार्थं हितोपदेशं नीतिशतकं किमपि तत्र सन्धयः सन्ति एव सन्धि ज्ञानं विना वयं पदपरिच्छेदं पदच्छेदं कर्तुं न शक्नुमः अतः सन्धिज्ञानम् अपेक्षितम् एव परन्तु सर्वे सन्धयः बहुत्र उपयुज्यते वा इत्युक्ते न it is not that all sandhis are very common there are a few common sandhis and the others are quite rare so we want to focus on the commonly used sandhis अस्माकं पुस्तके अपि commonly used sandhinam विषये एव दत्तम् अस्ति तथापि we will focus only on the important commonly used sandhis while studying tatra there are many edge cases there are many exceptions iti sarvam ahamapi sarvam astu aham परिचयस्तरे एव अस्मि अहमपि तावत् न जानामि सन्धि विषये परन्तु यत्
अपेक्षितं तदेव वयं पठामः. We will concentrate more on the usage than focusing on the rules and the exceptions and the various cases. एवं मम चिन्तनमस्ति. ये सन्धि विषये इतोपि पूर्णतया पठितुम् इच्छन्ति तेषां कृते पाठ्यक्रमाः सन्ति. One of the excellent courses that actually I am taking right now is this Laghu Siddhanta Kaumudi course by Soumya ji. Sa परिचयात्मकः एव एषः पाठ्यक्रमः. It is an introductory course. तत्र सा सन्धि विषये प्रथम तत्र लघु सिद्धान्त कौमुदी इत्युक्ते पाणिनिना रचितं अष्टाध्यायी नाम पुस्तकम् अस्ति. अष्टाध्याय्यां किं सूत्राणि सन्ति. उपचतुस्सहस्रं सूत्राणि सन्ति that describe various parts of the Sanskritam language. परन्तु प्राचीनकाले बहवः जनाः अष्टाध्याय्याः सम्पूर्णं कण्ठस्थीकरणम् अपि च पठनं कृतवन्तः प्राचीने काले. इदानीं जनानां किं समयः नास्ति अथवा आसक्तिः नास्ति अथवा अपेक्षा नास्ति. अतः ते सम्पूर्णाम् अष्टाध्यायीं न पठन्ति. तेषां कृते ये किञ्चित् व्याकरणं ज्ञातुम् इच्छामि परन्तु सर्वं पठितुं मम इच्छा नास्ति इति ये वदन्ति ते लघुसिद्धान्तकौमुद्याः क्रमे पठन्ति. So the Laghu Siddhanta Kaumudi captures of around 1/4 of the Ashtadhyayi, maybe even less. It contains only the most commonly used sutras that are necessary for our understanding. It leaves out many advanced topics like the chandas, the व्याकरण of the Vedas, तदपि अस्ति परन्तु दीर्घतया नास्ति. एवं. So this Laghu Siddhanta Kaumudi, the first part is the Sandhi Prakarana. Sanya Prakaranam अपि च Sandhi Prakaranam. तत्र सन्धि विषये बहु दीर्घतया व्याकरणदृष्ट्या सर्वं विवृतम् अस्ति, विवर्णितम् अस्ति. अतः भवन्तः ज्ञातुम् इच्छन्ति चेत् कृपया अत्र गत्वा पाठान् पश्यन्तु. This is an excellent course for those who want to read from the grammatical sense. वयं तावत् कदा भवति? इदानीं प्रचलति पाठ्यक्रमः, इदानीं प्रचलति. It is going on. She has started Vyanjana Sandhayah iti sarvam. You can look at the course. Astu. Evam astu. Idanim vayam kim kurmah? Sandhi vishayasya patanat purvam ekam किम आधार रूपेण एकम् अंशं पठामः. तस्य अंशस्य नाम संहिता इति. संहिता इति वयं पठामः. अस्तु, एकनिमिषम्. अस्तु, अत्र सन्धिः किम् इति वयं स्थूलतया अस्माकं किमपि अवगमनं भवति एव. We broadly know
what is sandhi. Idanim Rama plus Ishah Rameshah iti vayam janimah. Tatra kimapi varna vikaraha asti. There is some change of the letter iti vayam janimah. Parantu kinchit tasmin vishaye vadami. Samhita iti, this is a grammatical concept. So this concept determines kada sandhihi bhavitum arhati. When can sandhi take place iti samhita ityanena nyayate. The word samhita iti vyakarana shastre tasya artha parah sannikarshah samhita iti. अस्तु एतत् वस्तुतः एतद् वयम् अत्रैव पश्यामः. एकनिमिषम्. परसन्निकर्षः संहिता इति सूत्रम्. सन्निकर्षः इत्युक्ते सामीप्यं. सामीप्यं नाम close together, next to each other. Avyavahitam, not separated by anything else. Parasannikarsha samhita. Paraha ityukte at most, ati samipyam iti uchyate. So this word samhita means the closeness of letters. When two letters are close enough so that we can do a sandhi on them, that is determined by this term called samhita. Yada samhita bhavati tada vayam sandhim kartum shaknumaha. We can do a sandhi iti. Astu. Idanim samhita kada bhavati iti pashyamaha. So the samhita is a purely technical term which means closeness of letters. So the two letters atra likhyate. When two letters are pronounced immediately one after another with a maximum gap of half a matra, then we say there is samhita between the two letters. So astu yavam. So it indicates the closeness of two letters. When samhita should be there iti ityasmin vishaye ekam सूत्रमस्ति. कारिका इति चिन्तयितुं शक्नुमः. एतत् पूर्वमपि वयं पठितवन्तः. We read this before also, परन्तु वयं पुनः पठामः. केचन प्रायः एतत् पूर्वं न जानन्ति. अत्र अहं अस्तु वर्णयामि. अस्तु कः पठति? वेङ्कटरामन् महोदय, भवान् पठति वा एतत्? संहितैक पदे नित्या साधु उपसर्गयोः धातु उपसर्ग धातु verbs. नित्या समासे वाक्ये तु सा विवक्षा अपेक्षते. गतवर्गे पठितवन्तः जयकुमार महोदय कृतवान्. अस्तु. संहिते नित्या. Within the word it is necessary, it is compulsory. Nitya sadhu upasargayoho.
between that Upasargam and this main word, it is definitely required. Nitya. Nitya samase. And then within that samase, it is necessary. But within the word, sentence, it is optional some places. अस्तु अस्तु एवं स्थूलतया अर्थः उत्तमं धन्यवादः वेङ्कटरमण महोदय इदानीम् एतस्य अन्वयं कुर्मः सम्यक् अवगमनं भवति वा इति द्रष्टुम् एतस्य अन्वयं कुर्मः अस्तु अत्र किं क्रियापदं वेङ्कटरमण महोदय भवानेव वदतु क्रियापदं किम् संविधे पदे नित्या नित्या धातु उपसर्गयोः नित्या समय से वाक्येषु सा अथवा कानि क्रियापदानि अपेक्षते अस्तु अत्र वाक्यविभागं कुर्मः चेत् कति वाक्यानि सन्ति चत्वारि संविधैके नित्या संविधैके पदे नित्या इति एकं वाक्यम् अतः वाक्यचतुष्टयम् अथवा चत्वारि वाक्यानि अत्र सन्ति अस्तु प्रथमं वाक्यं किं वदति संहिता एकपदे नित्या अस्ति इति क्रियापदम् संहिता धातुपसर्गयोः नित्या अस्ति समासे नित्या संहिता समासे नित्या अस्ति परन्तु अथवा तु परन्तु वाक्ये सा इत्युक्ते संहिता वाक्ये संहिता विवक्षाम् अपेक्षते अत्र पश्यन्तु दिस् इस् केभ्यश्चन वर्गेभ्यः पूर्वम् अहम् आत्मनेपदस्य उपयोगः कुत्र भवति इति उक्तवान् सो the original usage of atmanepada dhatus is where it is called middle voice iti aham uktavan tatra active api nasti passive api nasti iti this is a classic example of such a usage samhita vivaksham apekshate अत्र अपेक्षते इत्यस्य आङ्ग्लभाषायां किं वदामः expected requires expects requires इति चिन्तयामः संहिता requires विवक्षा विवक्षा नाम किं विवक्षा नाम intention desire इति the intention to say इति so the samhita requires vaktumicha astu samyak the samhita requires the intention of the speaker iti arthah requires the intention iti arthah atra the samhita is it doing something active is it actually taking some action na tata nasti even though it is the karta it is not doing an action it just says the samhita requires an intention
iti. Tatra, it is not like Samhita is actively doing a kriya. So you cannot say this is active voice. You cannot not say it is passive voice. Somewhere in the middle. Astu. Tat tyajamaha. Idanim. Vakye samhita vivaksham apekshate. Astu. Atra ekapade samhita nitya asti atava bhavati. In a single word, there is within a single word there is always samhita. Ityukte, when we say a single word, udaharanartham vyanjana sandhihi iti ekam padam asti. Tatra every consecutive set of two letters have samhita compulsorily. Idanim sa nd iti kimapi visarga sandhihi tatra vi sa irga tatra every pair of vowels or consonants aksharam they have samhita iti artha. They have to have samhita. Samhita dhatupasargayoho nitya asti. Punaha, when there is dhatu and upasargaha, idanim vi smarami ityasmin atra vi iti upasargaha asti. Smarami iti dhatuhu asti. Astu, dhatuhu iti nasti, dhatu rupam asti. Vi smarami iti. Tatra, when you combine the dhatu with the upasarga, then there is also samhita iti. Idani kim katam vadami Bhutakale smre astu. Asmarat. Yasmarat, yeah, be asmarat. Vi asmarat iti atava aham yasmaram iti bhavati. Vi asmaram iti asti. Parantu, because there is samhita, you have to astu tad anantaram vadami. So between the V and the ya there is samhita between the dhatu and upasarga. Kimartam astu evam nitya samase. Within samasa there is samhita. When you are combining two words using samasaha, then also there is samhita. Danim ekam udaharanam. Ramayaha ishaha. Atra Rama ishaha iti asti. Parantu atra samhita asti. There is a samhita between the a and e of these two letters. Astu. Vakye tu sa vivaksham apekshate. Sa ityukte samhita. In a word, there is vivaksha. If the speaker intends for that to be a samhita, there can be. Otherwise, there may not be. Iti artha. Optional. Vikalpena samhita jayate. Iti artha. Idanim kim vadami. Shambhu. Astu. Kimapi. Kimapi. Harihi asti. Iti ekam vakyam asti. So here, in the between the words of the vakyam, so atra harihi asti, between the words, these two varnas are there. They may or may not have samhita, depending on the intent of the speaker. Iti artha. So they may or may not have samhita.
Now, what is the consequence of having samhita? Samhitayam satyam किं कः परिणामः इत्युक्ते what is the consequence of having samhita इत्युक्ते if there is samhita you need to do sandhi. अत्र need to do इति तत्र प्रयोगः अयुक्तः. I'm not saying it is compulsory. There are sandhis that are again nitya sandhi and vikalpa sandhi, but where a sandhi should be done, you have to do the sandhi iti artha. If there is samhita, you have to do the sandhi. Astu tatra idanim vayam drashtum shaknumah vi asmaram iti. Astu pratamam ekapade nitya tatra किम् उदाहरणं भवति? Like Rama plus just, or like when we combine in the vibhaktis. आम् तत् सत्यं, परन्तु एकं सुलभम् उदाहरणम् अहम् अन्विष्य एकनिमिषम्. I thought usually when you combine the pratipadikam and the pratyaya, it becomes a pada, right? So when you're forming that pada, you definitely have to do the sandhi, right? अस्तु Even अस्तु the tingantas is like that, right? Dhatu rupam plus the tingantas. धातु अस्तु तत् सम्यक् एव. अस्तु अहं तत्र एकम् उदाहरणम् अन्विष्य अस्तु इदानीं विभक्तिरूपाणि अपि तथा एव भवन्ति, परन्तु सुलभेन किमपि भवति वा? अस्तु अत्रैव वयं पश्यामः. अत्र रामस्य अत्र कः रामः इत्यत्र रेप आकारयोर्मध्ये आकार मकारयोर्मध्ये मकार अकारयोर्मध्ये अकार विसर्गयोर्मध्ये च संहिता नित्या अस्ति. अस्तु एतद् वयं जानीमः. अस्तु Sannidhi does that. किं Sannidhi. Oh, that's a upasarga. Okay. अस्तु अहं किमपि वदामि, किञ्चित् चिन्तयित्वा वदामि. इदानीं झटिति न आगच्छति, परन्तु तत्र अस्तु अत्र पश्यन्तु. अस्तु एतत् प्रथमं वयं पठामः. अत्र किं भवति इत्युक्ते अत्र वि प्लस् अस्मरम् इति अस्ति. तत्र निश्चयेन अत्र संहिता अस्ति. संहिता भवेत् एव. देयर इज नो ऑप्शन फॉर देयर नॉट टू बी अ संहिता हियर. सिमिलर्ली एकपदे अपि संहिता भवेत् एव.
So when we have such circumstances, sandhi should be done where appropriate. Atra V plus A plus is plus ma im plus A etat sarvam atra bahavaha aksharaha santi. Between every two of those aksharas there has to be samhita. There is samhita, which means there should be a sandhi done if required, if it has to be done. Atra pashyantu V plus A itanayoho sandhi karyam pravartate eva. So we know E plus A iti vya iti agachati. Vya smaram iti bhavati. Vyasmaram iti rupam siddhyati. Atra there is no option to leave this as vi asmaram tata vayam vaktum na shaknumaha. Etad anuchitam. This is wrong. Evam vaktum na shaknumaha. Tadeva samhita ityanena uchyate. So the samhita, wherever there is samhita, if a sandhi needs to be done, it has to be done. Iti artha. Kadapi sandhihi apekshitaha na bhavati. Idanim vi plus smarami iti asti chete. Tatra vismarami ityeva bhavati. There is no sandhi taking place. But also there is samhita between all of these letters. So if there is a sandhi, it has to happen. Iti artha. Samhita atrapi asti, parantu yatra sandhihi apekshitaha saha kriyate eva. Saha sandhihi kriyate eva. Iti tatparyam. Just 1 second. That means all sandhis are samhitas, but all samhitas are not sandhi. Correct? Yatra samhita asti tatra sandhihi asti. Bhavet ya na bhavet? Bhavet athava na bhavet. Ya na bhavet. Parantu yatra sandhi asti tatra samhita bhavet asti eva. Asti eva. So that means all sandhis are samhitas, but all samhitas are not sandhi. Like they say in logic. Astu. Tata vaktum shaknumaha, but it is not and like just for sandhi is a samhita. Samyak. And one more thing, you were looking for a word. Will Somaskanda qualify for that? You were looking for a word for the first. Prayaha samase iti asti kila. Samasa. No, actually, sa uma skandha. Soma skandha means Shiva. Soma skandha is Shiva. That is Shiva with Parvati and Subramanya. Skandha. So that form of Shiva is called Soma skandha. So you were asking for that Ekapade. Will it qualify? I'm just asking. I may be wrong. I'm just asking. Aham chintayami samase iti ityatra saha nivishtah iti chintayami. गृहवासी इति द्विपदे एव मध्ये सन्धि नास्ति. सम्यक्. So tatra samasam is there or what? Somaskanda. There is no samasam in it. Umaskandena saha somaskandaha iti bhavati. Okay. एकनिमिषम् अत्र एव वयं द्रष्टुं शक्नुमः. इदानीं भू धातुः अस्ति. भवति इति एकं पदमस्ति. तत् पदं कत्र निष्पद्यते इति चेत् किम् अत्र पश्यन्तु. भो अति इति किमपि अस्ति. दिस् भू बिकम्स् भो. अपि च आ इति विकरण प्रत्ययः, ति इति तिङन्त प्रत्ययः. So this bhavati iti padam katam tasya
vyutpattihi bho plus a plus ti. When there is o plus a, you get va echoya vayavaha ityasya mahatusutrate किं यान्तवान्तादेशसन्धिः इत्यपि उच्यते. This it becomes bhavati iti rupam iti rupam siddhyati. So with this word, single word bhavati, inside that also there is a there is samhita, and that samhita causes the sandhi to take place. Any relevant sandhi must take place iti artha. Ataha bhavati. So we think of bhavati as only one word, but even within this one word there are particles that are combined through sandhis. Iti. This is the example that corresponds to ekapade nitya. Within a single word, you have, if you have samhita, samhita, the samhita is always there, which means you have to do sandhi if applicable. Iti. Samhita ekapade nitya. Similarly, samhita dhatupasargayoho nitya. Samhita samase nitya. Atra ramayaha ishaha rama ishaha iti asti. But all of these words contain some are samhitas. All of the consecutive letters are do have the property of samhita. So we cannot say rama ishaha. We have to do any applicable sandhi. Atra sandhihi asti. Kaha sandhihi kopi smarati va? Rama ishaha. Rameshaha iti rupam siddhyati. So this is an example of samase nitya. Parantu yan sandhi asti khelu. Yan sandhihi va? Guna sandhi. Guna sandhi. Gunasandhi isha, right? At gunaha. Astu. Parantu vakye samhita vivaksham apekshate. Vivaksham anusritya samhita bhavet uta na. So the harihi asti iti vakya asti. This is a sentence. So in a sentence, it is optional whether the consecutive letters have sandhi. It depends on the speaker's intention. Atra speaker's intention saha chintayati astu atra harihi asti iti asti aham jhatiti vaktum ichchami ataha samhita asti eva iti saha chintayati chete saha vadati harirasti iti sandhau krite saha vadati. Parantu saha chintayati astu harihi asti iti aham mandam vadami tatra samhita nasti tarhi harihi asti ityapi saha vadet. Tatra doshaha nasti. So the samhita in a sentence is optional iti artha. Intuitively we know this. We know that in a sentence we can or cannot join using a sandhi, but this is the underlying reason why. Vyakarana drishtya evam pashyamaha. Astu. Atra prashnaha santi va? Hare plus atra. Hare atra. Tatra sandhi asti va na va? Avagraha chinnam upyujyate. अस्तु. उत्तमः प्रश्नः. एतद् वयम् अग्रिमकक्षायां पठामः. सो हरे सन्धि अस्ति. पूर्वरूपसन्धि. हर अत्र अस्तु. अत्र हर अत्र इत्यपि वयं वक्तुं शक्नुमः, अथवा एवं किल हरे हरे अवग्रहचिह्नं त्र. हरे अत्र और हरेत्र. अस्तु. यदा वयं किमपि कुर्मः, if we change something in any way, then there is a sandhi. If we say hara atra अथवा हरे अत्र,
Haretra, there is a sandhi taking place. न अत्र अस्ति वा इति भवतः प्रश्नः वा? हरे पूर्वरूपसन्धिः अस्ति इति चिन्तयामि. A and O would be Purvarupa Sandhi. Yeah. A, O followed by A. Satyam. So yes, this is a sandhi because astu sandhihi nama varna vikaraha. That agrima kakshayam patishyamah. Parantu the concept of sandhi is varna vikaraha. There has to be a change in the consonants. Vikaraha trida bhavati. Adeshaha, agamaha, lopaha iti. There can be an introduction of a new symbol. There can be a substitution of one consonant, one letter with another, or there may be loss of a letter. Iti. There are 3 types of vikaras. Iti. Tada agrima kakshayam vayam patishyamah. So what is the meaning of sandhi? What happens? Iti vayam patishyamah. Parantu asmin varge samhita nama kim? Kada sandhihi bhavet? When can there be a sandhi? When should there be a sandhi? Iti vishayah atra etena etaya anaya karikaya varnita asti. Varnitah asti. Astu spashtam iti chintayami. Itopi prashnaha santi chet kripaya pritchantu. This is a very important concept. This concept of samhita. It is intuitively in our minds. Parantu व्याकरण दृष्ट्या एवं वदन्ति. अस्तु. तर्हि वयम् अग्रे गच्छामः. अद्य एकां प्रहेलिकां कुर्मः. एतां प्रहेलिकां कुर्मः. महोदय, एकः प्रश्नः. कृपया पृच्छतु. विवक्षाम् अवेक्षते. कस्य विवक्षाम्? That means two people, one have that one option, the other can follow the other way, or what is that meaning? Satyam. Vaktuhu ichcham apekshate. उदाहरणं प्रदर्शयतु कृपया. ओके. अत्र एकः वक्ता अस्ति. अस्तु, अहं मन्दम् एव वदामि. अतः अहं हरिः अस्ति इत्येव वदामि. तत्र अहं चिन्तयामि, अस्तु अहं मन्दं वदामि, अतः अत्र संहिता नास्ति इति अहं विचिन्त्य हरिः अस्ति इति वदामि. परन्तु इदानीं भाग्या महोदया अस्ति. सा बहु शीघ्रं वदति. अतः सा चिन्तयति, अस्तु अहं प्रतीक्षां कर्तुं न इच्छामि, अहं झटिति वदामि इति चेत् हरिरस्ति इति सा झटिति वदति. अतः कुत्रापि कर्तुं शक्यते वा? So we have this option, this only in the case of vakya. Okay. So only when the letters are part of a sentence, we can optionally decide that we want to have samhita or not. But when we are combining a single word, idanim bhavati iti udaharane, tatrapi sandhihi asit, echoya vayavaha iti sandhihi asit. But we cannot say, oh, I will leave it as bo ati, I will not combine. Iti asmakam vikalpaha tatra nasti. Samhita tatra nitya, ekapade nitya. So avagatam. Parantu dve pade stah chet samasam na syat. Then only we can use, right? If there are two words, there should not be a samasam. I cannot say, right? Surya Udaya, I cannot say just like that as an intention. I have to use Surya Udaya because they are samasam, right? Satyam. Atra samhita samasena iti.
But I think, Mahodaya, it comes like when we recite Gita or something like that. When we say, like, you can say it as one sentence, like Eva Mukto Rushikesho Gudakeshena Bharata, or you can say Eva Mukto Rushikeshaha Gudakeshena Bharata. So you can have with Sandhi or without Sandhi, you can say it there. So it is Vivaksha, how you're saying it was Chandas you're using. Same thing, Shanti. Shanti, Shantihi. I mean, if you say it very slowly, then you have to say Shantihi, Shantihi, Shantihi. Or you can say Shanta, Shanta, Shantihi. It is Vivaksha again there. So, I mean, why I am asking is, if I am seeing two words, then I get confused whether they will join to form a samasa or not. Accordingly only I can use it, right? Accordingly only I can, without vivaksha or with vivaksha. Idanim samasah asti chete ekapadam bhavet. So it is already combined. So if you see a word Rameshaha, it is already the samasa. You will not see like Rama Ishaha. Yeah, I got it. But my thinking is, without having adequate knowledge, when I see Harihi Asti, I'm not sure whether they will join and become a samasa or not. No, they cannot. In the samasa, you have to. The words are all pratipadikam, not. So right. You can say Ramayaha Ishaha or Ramayaha Ishaha or Rameshaha. You can't say Rama. Ramaya. Yeah, because you can't break it like that. So we need to know this. Our samasa. भवान् यत् वदति तत् अवगच्छामि. अस्माकं किम् इदानीं श्लोकेषु अपि किं श्लोकम् अत्र भीष्माभिरक्षितम् इति पदम् अस्ति. Now there is a sandhi done here, but astu this is a different concept then. Astu अत्र भीष्मेण अभिरक्षितम् इति अस्तु भिन्नम् अस्ति. क्षम्यताम्. परन्तु यत् भवान् वदति जनय महोदय तत् सम्यक्. Only, I mean, if it is a samasa, we have to do the sandhi. Therefore, we need to know that it is samasa. But when you are reading books, already the samasa will be done for you. If it is a samasta padam, already the sandhi will be done for you. And also, yeah, if the words are broken down like that, you can combine them because they're proper words, right? They're not pratipadikams. When you say Ramayaha, Ishaha, or Rama, no, Rama Ishaha is their pratipadikam, right? But Ramayaha, Ishaha, they're proper, they're words, they're not pratipadikams. So you can't combine them into a samasa. Vigraha vakyam, satyam. Vigraha vakyam. Astu. जनय महोदय अवगतः किल? अवगतम्. धन्यवादः. अस्तु, तर्हि एतत् कुर्मः. सुलभमेव इति अहं चिन्तयामि, अतः एतत् कुर्मः. भाग्या महोदय भवती पठति वा? राज्ञः सम्बोधनं किं स्यात्? सुग्रीवस्य तु का प्रिया? अधनास्तु किमिच्छन्ति? आर्त्रैः किं क्रियते वद? राज्ञः सम्बोधनं किं स्यात्? राजन् अस्तु, राजन् एव, साक्षात् राजन् एव, परन्तु अन्यरीत्या कथं पृच्छामः अथवा कथम् आह्वयामः राजानं? सुग्रीवस्य तु का प्रिया? अस्तु, तत् इदानीं त्यजामः. सुग्रीवस्य का प्रिया? तारा. तारा. अस्तु, एतद् वयं जानीमः अथवा न? We have to know. तारा इति सुग्रीवस्य प्रिया इति. रामायणं पठामः चेत् प्रायः जानीमः. अस्तु, तृतीयं वाक्यम्. अधनास्तु किमिच्छन्ति? धनं धनम् इच्छन्ति. उत्तमम्.
इदानीं किमपि अत्र प्रथमे आदौ किमपि उत्तरम् अस्ति तत् सर्वं सङ्गृह्य आहत्य चतुर्थस्य प्रश्नस्य उत्तरं भवति भवेत् आर्तैः किं क्रियते अस्तु इदानीम् आर्तैः इत्युक्ते किम् in distress yeah. पीडिताः अस्तु अत्र प्रायः भवन्तः जानन्ति अत्र किं Jignasu Artha, it comes in Bhagavad Gita also. Four different kind of Artharthi. अर्थार्थी आर्ता जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरतशृ अस्तु तत्र अत्रापि विष्णुसहस्र नारायण शब्दमात्रं विमुक्तदिक्खा सुखिनो भवन्तु। अत्र कः अर्थः इत्युक्ते आर्ताः इति चेत् केनापि पीडिताः पीपल् इन् डिस्ट्रेस् इति विषण्णाः सैड् शिथिलाः somebody is in distress and he prays to God, Artha. The example is Gajendra. So some people pray to God only when they are in distress, but he also comes to help rescue them. उत्तमम् अत्र तु आर्ताः इति आर्तः तस्य बहुवचनम् आर्ताः विषण्णाः शिथिलाः इत्युक्ते फेडेड् अवे वीक् पीपल् भीताः घोरेषु च व्याधिषु वर्तमानाः ये the people who are in घोर व्याधिः the illness ते सर्वे अत्र वर्तमानाः इति किं शानच् प्रत्ययस्य उपयोगः व्याधिषु ये वर्तमानाः ते नारायणस्य शब्दमात्रं सङ्कीर्त्य विमुक्तदुःखाः सुखिनः भवन्ति। अस्तु अत्र एवम् अत्र आर्तः इति शब्दः अस्ति अत्रापि तस्मिन्नेव अर्थे आर्तैः किं क्रियते so the people in distress किं क्रियते pray भजते तर्हि किमपि पदं प्रे इत्यस्मिन् अर्थे भवति एतत् सर्वं आराधनं सम्यक् परन्तु कस्य आराधनं ता इति भगवताराधनं अस्तु भगवत् इति अत्र न आगच्छति देव इति देवताराधनम् अत्रापि समस्तपदमस्ति so we cannot split like this देवतानाम् आराधनं देवता इति स्त्रीलिङ्गशब्दः देवतानाम् आराधनं देवताराधनम् अत्र अस्तु संहिता अस्ति सन्धिः क्रियेत एव करणीयः एव देवताराधनम् इति अस्तु उत्तमम् पञ्चनिमेषः अवशिष्टः अहम् एकं वदामि इतोपि एका प्रहेलिका अस्ति तां प्रहेलिकाम् अग्रिमवर्गे कुर्मः परन्तु किञ्चित् वदामि अस्मिन् विषये वदामि कोऽपि जानन्ति अमरकोशः नाम किम् डिक्शनरी thesaurus no
alternate words, right? Thesaurus. Yeah. No. Give the meaning and you get the word. Thesaurus is that. Yeah. Thesaurus ekam padam. Alternate words. एकस्य पदस्य पर्यायपदानि दत्तानि सन्ति. पर्यायपदानि. Synonyms. Yeah. अत्र पश्यन्तु, Amarakosha is a compilation, is a thesaurus. अत्र प्रत्येकं पदस्य पर्यायपदं दीयते. उदाहरणम् अहं वदामि. So it is categorized in different vargas अथवा groups. Swarga varga deals with the words relating to heaven or devas or things like that. This is a varga that is first. It is nandi rupena api agachati. So it comes as a form of a worship also. Idanim vayam pratamam patamaha स्वरव्ययं स्वर्गनाक त्रिदिवत् त्रिदशालयाः सुरलोको द्योदिवौ द्वे स्त्रियां क्लीबे त्रिविष्टपम् इति श्लोकमस्ति. Now स्वर इति किं स्वर्गम् इत्यस्य पर्यायपदम् अस्ति. अस्मिन् श्लोके Is it like Suvarloka, Haivarth Mahoday? तत् अहं न जानामि. मम प्रश्नः. परन्तु तत् सुवः इति नास्ति, अत्र स्वर् एव अस्ति. अथवा सुवः प्रायः सम्बन्धः अस्ति, अहं न जानामि सम्यक्. परन्तु स्वर्ग इत्यस्य शब्दस्य पर्याय शब्दाः के इति अत्र दत्तं. कथं दत्तम् इत्युक्ते अत्र पश्यन्तु, स्वर्ग नाक समासः कृतः. all of these are part of the samasa. Tridiva, tridashalaya, all of these are synonyms of swarga. Suralokaha, dyuhu, divaha, त्रिविष्टपम् इत्यपि. इदानीम् अत्र कः विशेषः? वाट् इस् द स्पेशालिटी आफ् अमरकोश इत्युक्ते, अमरकोश इस् काल्ड् नामलिङ्गानुशासनं नाम अमरकोशः. नामलिङ्गानुशासनं मीनिङ्ग् the discipline of the namalinga, for the name, what is the linga, what is its linga, that is also given in the shloka. That is the speciality. It not only gives the synonyms, parantu Samskrite vayam yada vadamaha, we need to know the linga also while framing the sentence. Atra pashyantu swar iti avyayam iti saha vadati. So swar means avyayam. Atra suraloko dyo divau dve striyam. स्त्रीलिंगे शब्दद्वयम् अस्ति. शब्दद्वयम् अस्ति. द्युः इति द्यो दिवौ इति अस्तु, तत्र द्युः इत्येव. दिव् इति द्युः इति. two words are there. Both are स्त्रीलिंग. क्लीबे नाम नपुंसके, नपुंसकलिंगे. त्रिविष्टपम् इति एकं पदमस्ति. एकं पदमस्ति. अवशिष्टाः शब्दाः सर्वे पुल्लिङ्गे एव सन्ति. So there are some rules given. प्रायशो रूपभेदेन साहचर्या च कुत्रचित् इति. So he will not tell for all the words, he will only tell for the exceptions iti. So if he says Swarga Naka Tridiva Tridashalayaha are all pullinga, then it will become very long. So whenever there are many words in a particular linga, that he leaves off and he tells the rest. These are in Strilinga and these are in Apumsaka. You have to infer that all these are in Pullinga. Evam Namalinganushasana. This is very, very useful for finding synonyms of a word.
and especially in many shlokas or subhashitams or prahelikaha, these synonyms are used. If we don't know the meaning, we can, of course, now there are readily available indexes of Amarakosha. We can look at them. Parantu अस्यां प्रहेलिकायां तादृशी एव स्थितिः एतद् वयम् अग्रिमे वर्गे पठामः. But if we know the Amarakosha, then this Prahelika becomes very simple because it is about synonyms. तत् अग्रिमे वर्गे वयं पठिष्यामः. अस्तु, प्रश्नाः सन्ति वा? Where can we get this Amarkosha, Hayvat Mahoday? अत्र एकं वदामि. तत्र पुनः व्योमा labs मध्ये अहं चिन्तयामि केचन जानन्ति. भाग्या महोदया तस्यां कक्षायाम् आसीत् इति चिन्तयामि, अथवा कोऽपि अन्यः न स्मरामि. So this Amarakosha, learn to chant Amarakosha iti. So this kosha, astu, this the particular document I have is from learn sanskritdocuments.org. Oh, Sanskrit documents. Okay. Sanskritdocuments.org iti asti, but it's not entirely correct. I've made some corrections to this. There are other sites like and this is a very good site for Amarakosha. Swargavargaha. Sarvam Vyudavarga. Sarvam Pradarsyate. Atra Swaravyayam Swarganaka Trivi. Tatra Pritak Vibhajanam Kritva api saha darshayati. Swargam iti pullinge, naka iti pullinge, etat sarvam saha vadati. This one is very, very accurate. Atra gatva drashtum shaknuvanti. Now the thing about Amarakosha is, the Amarakosha in Prachina Paramparayam, Amarakoshaha apicha ashtadhyayi. Anayoho dvayoho kantasti karanam kriyate. So people memorize the Amarakosha and Ashtadhyayi if they learn Sanskritam through the traditional Shastra way. So chanting the entire Amarakosha will take several hours. But they, from a young age, they memorize it, and then later they can easily use it, use the memory to interpret and to generate shlokas of their own. Atra Vyoma Samsthayam, they teach you how to chant the Amarakosha. Did you learn it, Hayvat Mahoday? Aham kinchit janami, sarvam iti na, swargavargam janami. Parantu the class is going on, or the videos available, recording? Videos available. Idanim class samaptam. Class samaptam param pratama kandaha. So the kanda trayam asti Amarakoshe. Pratama kande etat sarvam pratamaha kandaha eva. In this itself you have so many thousands of shlokas. So this entire kanda, how to chant and how to memorize, tatra uchyate. So Vidwan Venkata Subramanyam ji, he's a scholar who has learned in the he is learned through Shastrik way, in a traditional Gurukula way. He has learned all of this, and he is imparting this knowledge to us. So atrapi drashtum shaknuvanti yadi asaktihi asti. This is a slow process. It's not. Kim? It will be nice if children learn it. They can learn it faster without going into the details. Just learn it by heart. Satyam. No, because no explanation needed. Just go on repeating. Satyam. Otherwise, one janma is not enough.
किञ्चित् वक्तुम् इष्टवान् न श्रूयते महोदय। ओके, इदानीं अस्तु। तर्हि वयं मङ्गलश्लोकेन समापयामः। तदनन्तरं प्रश्नाः सन्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु। अहम् इदानीं मङ्गलश्लोकं वदामि। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। अस्तु, सर्वेभ्यो धन्यवादाः, नमस्काराः च। धन्यवादः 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 धन्यवादः। श्रूयते वा? आम् श्रूयते। आम् आम् इदानीं श्रूयते। दोषः अस्ति महोदय। कदा आरम्भं करोति कक्षा? आदौ सप्तवादः 6:45 भारतदेशसमयः। 6:15 6:15 पसिफिक् अस्माकं समयः। अस्तु, धन्यवादः। अस्तु।